This program is brought to you commercial free through the generous support of the Kamehameha Schools. Mākaukau. No ka ʻElepaio Kolohe. Haʻi hou ʻia na Malia Kruger. Kaha kiʻi ʻia na Eve Furchgott. No Kanaka ke kuleana o ka halihali ʻana i ka wai na kāna ʻohana. He pūnāwai nui ko ke kuahiwi. Lōʻihi a ʻālualua ke ala āna e piʻi aʻe ai a hiki aku i ia pūnāwai. I ka piha pono ʻana o kāna huewai, ʻo ka hoʻi akula nō ia o Kanaka i kauhale. I ka ʻūmalu o kekahi pōhaku, he ake nui kona e hoʻomaha. Keu hoʻi ka māluhiluhi o kona kino i ka pā nui ʻana mai o ka lā. Pā paiāulu mai ke ahe ʻolu a ka makani, a moe ʻo Kanaka me ka hoʻopili i kona kua i ka pōhaku a paʻuhia i ka hiamoe. Hōʻea maila kahi ʻelepaio nīele a hākilo ihola ʻo ia iā Kanaka. Lele ʻo ia mai ka lālā kumulāʻau a i ka pōhaku hoʻokahi a Kanaka e hoʻomaha ana. Iho ʻo ia i kahi o kā Kanaka huewai, a nānā pono akula ʻo ʻElepaio i ia huewai me ka hōʻoia pū i ka hiamoe paʻa loa a Kanaka. Hoʻomākaukau ihola ʻo ʻElepaio, a ʻo kona pao akula nō ia me kona nuku liʻiliʻi, Kīkēkē! Kīkēkē! A puka ka huewai! Mai ia puka mai i kūlū ihola ka wai a Kanaka i kiʻi ai na kāna ʻohana. Nānā akula ʻo ʻElepaio i kāna i hana ai, a hoʻi koke ʻo ia i ka lālā o ke kumulāʻau. Ala maila ʻo Kanaka a lālau akula ʻo ia i kāna huewai. I ia lālau ʻana, noʻonoʻo ʻo ia i loko ona, Hō ka māmā o kaʻu huewai! E! Pehea hoʻi i pulu ai ka lepo o kēia wahi? ʻIke akula ʻo Kanaka i ka puka o kāna huewai, a noʻonoʻo ihola ʻo ia, Na wai lā i hana? Nānā ʻo ia i ʻō a i ʻaneʻi, a ʻike pono akula ʻo Kanaka iā ʻElepaio. He manu lapuwale ʻoe! i ʻuā ai ʻo Kanaka. Kīpehi akula ʻo ia i kahi ʻiliʻili, a pā ko ʻElepaio wāwae. Auī! i uē ai ʻo ʻElepaio, a lele aʻela ʻo ia me ka uluhua. No ka ʻeha o kona wāwae, piʻi ka ʻena o ʻElepaio iā Kanaka. Hoʻōho akula ʻo ia, E hoʻokolo aku ana au i ka nui manu! Lele akula ʻo ia a hiki aku i mua o ʻIo. ʻĪ aʻela ʻo ʻElepaio, E ke hoa ē, e ʻIo, e kōkua mai! E kōkua mai ʻoe iaʻu ma ka hoʻopaʻi ʻana iā Kanaka. He aha kā Kanaka iā ʻoe? i nīnau mai ai ʻo ʻIo. Inā nō ua hōʻeha ʻo Kanaka iā ʻoe, he hoʻopaʻi ʻia mai nō koe ona. Pane akula ʻo ʻElepaio me ka ʻoʻopu o kona wāwae. Ua kīpehi ʻo ia i ka ʻiliʻili a pā koʻu wāwae, e nānā mai. No ke aha? i nīnau hou mai ai ʻo ʻIo. He aha kāu i hana ai iā ia? ʻAʻohe mea, i pane aku ai ʻo ʻElepaio. ʻO kaʻu, he pao wale aku nō i wahi puka ʻuʻuku ma kāna huewai. Pane maila ʻo ʻIo, A kahe mai ka wai āna i halihali ai mai ka pūnāwai mai. Tsā! Kū pono ko Kanaka huhū. E hele aku ʻoe ma kahi ʻē, e ka manu kolohe. Haʻalele akula ʻo ʻElepaio a hui pū ʻo ia me Pueo. ʻĪ akula ʻo ia, E ke hoa ē, e Pueo, e kōkua mai! E kōkua mai ʻoe iaʻu ma ka hoʻopaʻi ʻana iā Kanaka. E nānā mai ʻoe i kāna i hana mai ai. Minamina, i pane ʻoluʻolu mai ai ʻo Pueo. Loko ʻino kā Kanaka hōʻeha ʻana mai iā ʻoe. He aha kāu i hana ai iā ia? ʻAʻole au i hoʻopā iki iā ia, i pane aku ai ʻo ʻElepaio. ʻO kaʻu, he pao wale nō i wahi puka ʻuʻuku ma kāna huewai. He puka ʻuʻuku wale nō ia, ʻaʻohe mea nui. Hoʻōho maila ʻo Pueo, ʻO ia kā! He manu kolohe maoli nō ʻoe. Ua pau ka wai a Kanaka i halihali ai mai ka pūnāwai mai. Kū pono kona huhū iā ʻoe. E hele aku ʻoe ma kahi ʻē. Haʻalele ʻo ʻElepaio, a hōʻea akula ʻo ia i mua o ʻIʻiwi. E manaʻo ana ʻo ʻElepaio he hoa maikaʻi ʻo ʻIʻiwi. Kāhea akula ʻo ia, E ke hoa ē! E ʻIʻiwi hoʻi! E kōkua mai! E kōkua mai ʻoe iaʻu ma ka hoʻopaʻi ʻana iā Kanaka! E nānā mai ʻoe i kāna i hana mai ai iaʻu! Pane maila ʻo ʻIʻiwi, Ua hana paha ʻoe i kekahi mea iā Kanaka? ʻO kaʻu, he pao wale nō i puka ʻuʻuku ma ka ʻaoʻao o kāna hoe wai. Pēlā aku ʻo ʻElepaio. Nuku maila ʻo ʻIʻiwi, Ua pao hewa ʻoe i ka hoe wai a Kanaka. Kāhūhū! He hana nui ka halihali ʻana i ka wai. E hele aku ʻoe ma kahi ʻē. Lele akula ʻo ʻElepaio a hoʻomau i ka ʻimi ʻana i hoa kākoʻo. E lele hele ana ʻo ʻAmakihi i waena o nā lehua. ʻĪ akula ʻo ʻElepaio, E ke hoa ē, e ʻAmakihi, e kōkua mai! E kōkua mai ʻoe iaʻu ma ka hoʻopaʻi ʻana iā Kanaka! Nīnau maila ʻo ʻAmakihi penei me ka nānā pono i ka wāwae ʻeha o ʻElepaio. Ua aha ʻia ʻoe? Ua pā au i ka pōhaku a ke kanaka, wahi a ʻElepaio i pane koke aku ai. Nīnau hou maila ʻo ʻAmakihi me ke kokoe o ka maka, Na wai ka hala? Pane akula ʻo ʻElepaio, ʻAʻole au i hoʻopā iki iā ia, ʻo kaʻu, he pao wale nō i wahi puka ʻuʻuku ma kāna hoe wai. He puka ʻuʻuku wale nō ia, ʻaʻohe mea nui. Pane maila ʻo ʻAmakihi, ʻĀlaʻa lā! A ʻakaʻaka aʻela. ʻĀlaʻa lā hoʻi ka ʻeha o kou wāwae! Ke ʻī mai nei ka manu kolohe, ua pā ʻo ia i ka pōhaku a ke kanaka. Na wai hoʻi ka hala? Nāu nō ka hala, i ka pao ʻana i ka hoe wai a Kanaka. Ke hana ʻino ʻoe iā haʻi, hoʻi mai ia pōʻino iā ʻoe. Ke aloha aku naʻe ʻoe iā haʻi, hoʻi mai ia aloha iā ʻoe. Aloha aku, aloha mai. Komo ka hilahila i loko o ʻElepaio ʻoiai ʻakahi ʻo ia a ʻike i kona kū i ka hewa. Waha akula ʻo ia, He manu waiwai ʻole ʻoe! Hōʻole koke maila ʻo ʻAmakihi, ʻAʻole! ʻAʻole au he manu waiwai ʻole, ʻo ʻoe ka mea waiwai ʻole, a he lapuwale a ʻimi hana kekahi. ʻO kāu hana ʻino ʻana i ka hoe wai a Kanaka, he hana ʻino pū i kāna poʻe keiki. ʻAʻohe a lākou wai e inu ai. He hana nui nō hoʻi ka hoʻoponopono ʻana i ka hoe wai. Ua hoʻi aʻela ʻo ʻElepaio i kahi āna i ʻike ai iā Kanaka a me kāna hoe wai. A hiki aku ʻo ia, ʻaʻole ʻo Kanaka i laila. Noʻonoʻo ihola ia, ua hoʻi paha ʻo Kanaka me ka nele i ka wai ʻole na kāna ʻohana. Hū aʻela ka minamina i loko ona. Kau kona manaʻo i kāna i hana ai. Huhū kona mau hoa iā ia. ʻEha kona wāwae. Puka ka hoe wai a Kanaka, a ʻaʻohe wai na kāna poʻe keiki. Na wai ka hala? i noʻonoʻo ihola ʻo ia. Naʻu ka hala, i ka pao ʻana i ka hoe wai a Kanaka. E kūkala aku au i ka nui manu, i ʻōlelo ai ʻo ʻElepaio. He manu kolohe maoli nō au. Pēlā i paʻa ihola ka haʻawina iā ʻElepaio, ʻo ke aloha aku, aloha mai, ka hana pono. Ua ʻike a.